dini. Nggih. Sudah ada pemangku, ada. Bagian pecalang. Pecalang. Wah. Nugroho. Nugroho titiang Gusti Patih. Dados Gusti rauh saking kandang. Itu céléng urusan itu. Aku pandai apa ini? Nggih. Tawang asané né, nah. Ki Dukuh, Ki Dukuh. Nggih, titiang. Titiang jagi ngatur daging yadnya. Nggih, awak titiang, awak. Bapak ring dija, jenak, yanak titiang lo karuni ngatur ngayah. Nita-nita cungang titiang. Lah, usan tepuk tadi itu. Mas lewat, usan itu, itu, itu. Itu mirip. Ayo, ngilu nah. Nek ora bae di kalang kepatih, ayo, ayo. Yang istri-istri takut nih, nama aduh, ingat ngomong ini. Jangan, jangan. Dadi kéné, Unduk. Dén, bangun. Bapa, dadi apa namanya? Saya ketemu tiang ini, Bapa. Sumudia kemah bapa né. Iya, teka ring kandang itu nang. Sekondén ila. Dané Patih Agung malung. Kena bikin kesejatian. Kalau ada yang malu, Bapa. Sangkaning suajan Ida Sang Hyang Widhi. Kaget pesan Bapa mulai kerjaan titiang. Yén sing kéto, méméhan. Coba dadi apa dia, Bapa? Tiang gatasan. Das, das, kéngkén. Ini tingkah pepatih ini. Waké kadi rasa jatma alas, nu rasa nawang sesana. Mong. Nyén kekadén cai lo kali, jelema sing nawang kalingan cai. Wah, Iwan. Dadi sing ngrasep bangga. Bapa, ijang dini di jaman murine, Bapa. Bener pesan, Bu. Purine ne satmaka bapa dukuh ane ngelah kemudian dini dijaga. Mai, mai, mai ke puri. Ih. Napi ini duwe? Purine. Wau rasa titiang ngatur mriki. Durung rasa macana sampun kecabut. Kantos mayu situs. Yén sing gelis titiang rauh, meh sampun padem ipun. Jero, jero dukuh. Dados makulit atur jerone ring linggih Ida Anaké Agung. Minab wénten wicara puniki mawinan jero dukuh kadi brangti. Hah? Ri. Ri, aduh. Ane saja nunggu. Loh, Baruni. Matur, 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 inuh tekén gelah. Buka ada wicara. wicara dini di puri, laksamayang gelah. Satmaka tandur ati tekén Mpu Dadi Gedé. Sawiréh gelah mara pesan, rauh uling alih tirta panyeker yadnyan. Wicarané punika, awit saking ketametan titiang katurang ayah ring Ida Bapak Misi. Sangkaning titiang katandur ati, kabus titiang dané Gusti Ayu. Wedang sané aturang titiang nganggén perangkatan kaum. Punika sané ngawinang duka Ida Bapak Misi. Raris katundung titiang saking puri. Kasarengin dané Gusti Patih Agung. Duh, nang sekanah atur ilo kaya linggih Ida Déwa Agung. Raris durung lintang saking wewidangan puri. Raris, raris dané Gusti Patih Agung. Oh. Menawi saking sakit manah, nénten sida mantuk ipun. Panggiang titiang lantaran santukan titiang wénten ring drika né wau. Nénten gelis titiang rauh, mémén sampun kaparikusa pianak titiang olih dané Patih Agung. Sing suud-suud ngaé wicara. Asin salemah dina ngraosang yadnyan nika, yadnya dosa sajabaning mulia anu panjenengan yadnya dosa. Loh. Waluya nasib ing segara atur titiang. Daging tadi wecanan Ida Sang Rama Déwa, sané ngardimu pianake, sané ngardi pusat pemimpin. Boya wénten tios sangkaning ipun dipanjak, sané mangkin sampun mabukti. Mapatih Cokor I Déwa nganang yutané puniki. Nggih. Sangkaning yutané puniki, titiang nguningayang sujatianipun Jepara Win. Nggih. Kasujatian apa, Win? Mirib ada wicara ané lénan. Sira Luh Karuni punika. Ya. Dadi Jero Dukuh mabalik matakon. Duh kadén pianak Jero Dukuhé. Jero, Jero, Sang Ratu Prabu Istri. Kami, kami, Bapak Ibu. Jero, Sang Ratu. Ampurang para panitia. Dong. Geni antuk Cokor I Déwa ngélingang puniki. Iya. Yén sing pelih bang gelah ngingetang Paman. Né sarung pusaka Ki Tagah Satru. Panjenengan puriné suba uling makelo tanpa sarung tanpa rangkep. Jero, Jero Dukuh. Ring dija menawi kanyang Jero Déwa Langkung tulis puniki. Langkung kén 15 tiban sané sampun lintang. Daweg titiang rereh jangan irika ring penepining tukad raketan. Raris panggih titiang toya ngembah pawarni barak. Irika raris tutup titiang ngeluan. Irika raris Ratu Agung. Panggih titiang wénten anak istri sampun layu. Ring samping anak istri punika wénten anak alit gedeng nanggu. Tur manding magaleng senjak antuk warangka keris punika. Sangkaning kangen manah titiang. Dari bakta titiang layon punika kebolong. Daweg punika, rabin titiang, lemah titiangé, taler mebot. Sangkaning terkejut ipun nomplok layon, raris lekad puniki pianak titiang. Pamuputnya Ratu Agung. Somah titiang lemas. Raris Anak alit punika panyamaan titiang sareng pianak titiang, Ratu. Sané mangkin ring pangaput kerisé puniki masurat antuk rah. Durus, Ratu, langkung ngwacén. Ya. Ya. Karunia Déwi Amarta. Nah, Déwa Agung. Satunggil pepara malih gelah setata nyambatang unduk kéné. Ané jani mara galang kayun gelahé, Paman. Pusaka kerisé suba mawali, lénan tekén to. Putrining Amartapura suba kapanggih. Ning, cening ayu, Déwa. Uli jani Déwa dini jenek. Dini madan di Pura Amartapura. Néné, néné, néné. Ada né rakané Déwa, ming sikin di Déwa néné. Amah. Bli Agung, Bli Agung. Keris duéné mlejah saking gedong ngiter puri, Bli Agung, sampun. Kéngkén, kéngkén, sudah ada nih. Lebih jauh kapian, keris meledak, itu loh. Nancep di belakang Gusti Patih, kan? Séno, séno. Tondén kadi rasa puput baos gelahé, suba ngalahin pusakané. Wih. Lemah gedéné uli karang. Ya, iuran mangko to, iuran mangko gedéné. Mati nih. Ben drama misi watangan deh. Wah, ini. Aduh, aduh, ini, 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 awak cuma ini. Isi kerauhan. Dong keris mencelak ke tengah saung nih, kayak apa? Paman, Ida masih ada makejang. Manut pangandikan Ida Bhagawanta Puriné, disubané pusakané mawali ka sarungnyané patut jani. Nglebok di gelenging segara. Duluran manupakana. Mapan segara kalawan danu kasengguh pangruatan dasamala. Awinan dalan ané jani ajegang kasucian segarané, kéto masih danuné, wiadin tukadé. Malarapan antuk danu.